Petuel Machini na roboti rwa senchira yobo ikirano togosuka sio mwancho murigaria chinyangi cyabamura kogenda iburu nigo bono chigo cyare gokorwa ase chirusa cy'umutumuko mutinyi oikome na kabere kira omwaka nigo bono kero emeroberio hegendote kwane kiwa chinga kichiga chimegeyo nigo habaga akakorwa sorgongo rwa gusi bayesokire na kuru kuboria gochiase abaibori kubwaterera ekemira bunenchire mo yogo chakogendera kubakini abana bamura asenchire bwandra tumurikito Vincent Monda na murekero roboti rwa senchira yobikirana Korengana ni kimira kyo mugusi goikomo mura aete nseme yeyo kwaruka amanya kurukuo monto monene korwabo kare nigo yari ngomo yego monene uyu gutunyanwa n'abantu abange korenganiwa n'amatuka bono nyume nyange yu etaraba bale bakogenda iburu ngwaregane bale merobiri etarimeke gesora bundi cyo ku West Mugrango ngotarera rengane yasobwagare omuntu ekera ari ko kworo kitariri gosate bigungangu cyari ko enda maguta mutwe igari guchaka kwe arigania ngaki ari kwe arigania otenye bitugi egakara umuriro ngo rendu orenge omwana umumura nigare gotenye bitugi obeka amo otugetwani abantu bamanya kumenya ngabona umwana oyo nkogenda arachi kwaruka asomo gusiko genda iburu engincho ya yenene neri ekara umwana achire maguta mutwe no kurwa nseme ndenke uchenene otwara masikani buno omuntu orure kiare kende uche kiare kende igo asomo gusi ekara umwana ariko na mutwe ne military ende yarenge yoko somi umwana kurwa asegeta agenda asegete buno umwana akuru BB1 ogenda BB2 na endo ogenda uchimutwe igo kegusi omugusi na amanyete buna ari gutsukio omuntu kurwa asegete guchienza emende amatera yabare gusichisimbole chiri mambya nekero kelebuna abuna bare amatera ari na bwato bwamate ngogera ari ngo omuntu ekero omuntu atereirwo amarieta aria umanya nga orure step gete guchie step ende igo na bwate sababu omoyegoyo nonyetario gwikerania kemira gwoka kurinde ngo semi orenge chimbwa chingia amaegerio gochase bale bakogenda bware nigakororekana koba makongu gosebuna naende negesusuro kurinde neganga yo kumonyorio gocha iburu buno mosacha gwekaminyokani n'obugima neba bwakongire nekera ari nyumba ngo bundu sware bunawo chakoba ekera bero musacha tagenda mwangina nyumba tagenda se abantu tesibisa abantu bomuroche naenda twara masikani abantu abanene ekero bakumutuma nerogenda inere ganga yo mugusi omwana omumura amachikari ariko egwa tari gesusuro kiarenge korene no kumubeka nera amanyenga ekera abeiro omuntu omonene nkiabwenete guchigokora naenda machikari ariko egwa na yare kumubeka aba strong ngoruro muishia obeiro musacha abagaka begekoro nigo bagotema kubeka tene nibuna abamura barukiwe bakire getambukiro ekene nasobogima naende bairwes kenene obogima bw'omuntu ria akaro omuntu arukire ngo chenchiare chimbu chiaye cyo gutwara masikani egekoruro bere trend ote osomiwe nganga kiakoba ekeraro omuntu omoke naende bono obeire omuntu omonene naende omuntu bwaro ochire maguta mutu nigare go chenchi chingenjo chiaye egekora nabundishire kurwa igesa arwete riria chagete ko gwatie bitugi ekera gukikoenda maguta mutwe na anste gwe puripe nga bono njira bere omuntu omonene abagaka banigo bagoteba obware bwa makiaya bwakeire oborito korengani wabuna bana mbali konyora chinga kibagosemigwa amang'ana y'engencho komenta nayo nigena mbenene yarekanire ekoirwa bware n'abang'ina egento baiga abagaka babagokana buna tebwenereti abang'ina babono abakoira abana babo bware gose iburu naende baicha babareta bana bari bari gutwara nsoni buno mugusi okare ari kurinda abana babo igona ari kuburi mugusi onde bwensi ondigerete na ntegerete nga abana baito tubabundise chimbu chingia igona ari gotebia basubati babono li baba guturutumba abana babo tigabatiga abana bamura bairu maguta mutwe na abana abamura n'abang'ina na barabu baira abana chinyaroka bababundise onyore kunyarekana tonyora abana bamura kero baru bachire bakuchikogana maguta mutu na kero barure maguta mutwe baegwe semina nga kibara amenye korengana ne kemira omwana omumura utararuka oyo no mwana ekara chire iburu eyune sikasale Vincent Monda Ensoko TV.